Chayaykamun Rimariyninchik, Rimariyninchik, Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq. Ama suwa llulla majilla mataq llaqtanchikpa waqankichkan wawqillaykuna palaykuna chaykaramuchkanchik yapatawan rimariyninchik nisqan programallanchikwan kunan tarikullachkanchik ya pusaq horas 88 minutuyninpi mamallay mama. Ay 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 kay parataq mancharichillawanchik. Hora punchaw kachkanchik 10 punchaw abril killa wawqillaykuna 10 punchaw abril killa. Ah, bien wawqillaykuna pallaykuna kaqarikiña chaykamuchkanchikña willakuykunata qipirikuykuspa wasichallaykiman llaqtachallaykiman kay Huamanga llaqtamanta pacha tukuy willakuykunata qhawarispa qhipikuykuspa qamkunaman rikchaqchuykamullasqaykichik qamkunaman wischuykamullasqaykichik rimakuykullayta. Kunantaq wawqillaykuna pallaykuna ñaqa riki mana kunankama reporte kachkanchu pero ichaqa qayna punchaw nirqanchikña paqarinpaqsi anki yunkapaq nirqanchik yunkapaqmi yunkalawtam kay yunka qhawarinata kay yunka yaqa llapan yunkata incluso Loreto chaytaqa nisyuraq kanqa paranqa kay punchawkuna nirqanchik kunan viernes qayna punchawmanta qayna punchaw kunan y paqarin ari kunan tarde chaykamullanmi para kay tupallaykachisunchik maschata kunan tarde chaykamullanmi para nisyuta panrararakustinraq pero manam kunankama manam kunankama wawqillaykuna pallaykuna reporte kachkanchu maylawpiraq chay sasachakuy paqarinpaqñachá kunan chay justo maskachkaspay riki o maskachkaptinchik nisunchik hora chaykamutin bueno mejor programamanña yaykuykullanchik porque suyachkarqani willakuyta chaykamunanta riki kay lawmanta wak lawmanta porque kay Opan este claro Opanqa lawta kay Vinchos lawtas runtu para tukurun riki afectarunchu llapa kawsaykunata icha kawsayta tarirun puqusqatañachu puqusqataña tariruptinqa allintaqmá puqusqaña kaptinqa riki para maynataña riki runtuspapas manaña afectanqañachu pero siempre en cuando papa kachun sara kachun chaynapi pero manam chayllachu kawsayqa habaspas kachkanmiki triguchakuna kachkan cebadakuna kachkan arvejachakuna kachkan chayta chiki takaparullanmi entonces wawqillaykuna pallaykuna runtu parakuna chikchi parakunaqa riki mana allinchu nichkanchik riki aunque papa cosapaq claro papa cosataqa manañacha afectanmanñachu solamente michkakunallataña kaptinqa michkata afectanman pero kay wakin kawsaykunamiki sayaq kawsaykuna chaytaqa afectarunmanmi mastarunmanmi wawqillaykuna pallaykuna kay altunta maylawkunata chay kunan kay tupachik para panrara kay Huamangapis una unayraqmi huk tuqyarun imata chay hapirunpas yaqa chay guerra Irán Israel hinañam bom nispa una unayraq. Tuqyarun yaqam pawaspay qhawakachakuni, pero kay Huamanga llaqta mana qhawakunchu. porque wasillaña muyuriq kasqanrayku. Maypiraq chaypiraq chay nisyuta atuqyarullarqa. Manan kunankama nisqaypi hina reporte kanchu chay afectasqan wal paqarinkunapaq quizá chayaykamunmanpas o eleccionpi ocupakuspachu manapas riki reportamuchkankichik imaynaya chay. Bien, wawqillaykuna, pallaykuna, chaynaqa willakuykunaman yaykusunchik, willakuykunaman yaykusunchik. Kay Petro Perú nisunchik, kay Petro Perú periki kay tayta José María Balcazar, paymi riki yaykuruspan tumpata nichkarqa kay tayta Jeripa chay resolución de privatización nisqanta siriykachinqam, guardaykunqam, archivaykunqam nispa riki. Pero kunankama mana kanchu, qayninpa rimaykunapi nichkarqa manaña, minallam chay resolución kanqa, pero qullqichatam eso quykun. Qullqitam eso kay Petro Peruman quykun, chay qullqiwansi rantiykullanña chay chawa petroleota hinaspa riki ña ruwamuchkanña kay gas, gasolina, diésel nisqankunata. Porque mana capitalniyuqña kachkarqa, porque tayta Jeri descapitalizarurañam kanpas. Como descapitalizarura hinaptin riki ya rantikunanpaq más bien llapa llamkaqkunata aviananpaqña riki contrataykurqa chay gerenteta hinachkaptinmiki justo chay llapa trabajador aviay kachkaptin qarqurunku chay gerita riki chay violinistata palaciomanta. Plazonkunapas ña churasqaña karqa, hinalla chay violinista jeri siguinman karqa, kunankamaqa Petro Perú rantikurunmanña karqa, porque 3000 masnin trabajadorkuna chaymanta riki yaqa llapanta aviarunan kasqa, solamente 600, 700llaña kanan kasqa, puchuchaykunan kasqa, y chaynintinta riki chay empresa rantiqman entregaykunman karqa chay as trabajadorniyuqllataña, porque nin riki chay musuq trabajador, mejor dicho, musuq chay empresario chayña riki wakin trabajadorkunata churakunqa y chay 600 riki hinalla hinalla siguinanpaq. Pero yachanchik wawqillaykuna, pallaykuna, chay empresariokuna rantirun hinaspaqa riki quizá wichqarunmanpas karqa, como caso de Aero Perú. Aero Perú también kay mexicanokuna rantirun chay hatun aviación ima sutiyuqchi karqapas hatun hatun aviación mexicana. Ñuqa nirqani chay hatun hatun aviación mexicanaqa avionninkunatachá churaykamunqa Petro Perú sutiwan, hinaspachá riki kay reflotaykunqa kay Aero Peruta nirqani ñuqa chay privatizasqanku fichakuna. Haya riki hatun hatun empresa mexicana, chay aviación mexicana rantichkan naspaqa riki como kay Perú faltachkan avionkuna, tiene huk iskayta pintaykachinqa, hinaptin hina chay bandera peruanawan hinalla pawanqa nispa. Pero chaqaya rantirun hinaspa wichqarun wawqillaykuna, pallaykuna, wichqarun. Wakin trabajadorkunata ama ama reclamanankupaq chay empresaman churarullanku wakiqninta, wakiqninta aviarun y chay tukur ni reflotanchu, wichqarun paqwaychata kunankama wawqillaykuna, pallaykuna, chaypim chay bandera peruana de aviación tukurqa chaymanta qhipata chay FOSE nisqanta. Ay chay Aerocontinente chay recuerdan chaytapas narcom dueñon nispa chaytapas wichqarachinku. Si kay chilenokuna chay ña nin ña riki incluso kay Hugo Hugo Shugux nisqan pay denunciarqa ri kay Aerocontinentemanta rimaspa. Yaqa chay empresas chilenas kunan kay dueñoyachkan kay Perú suyunchikpi kay wayranchikta, porque paykunamiki dueño. Paykuna wawqillaykuna pallaykuna chaqaya paykuna ukupipas narco. A propósito kay chay aerocontinente nisqanta riki chinkarachinku ama competencia kananpaq. Mana kanchu kunankama empresa aérea bandera peruana wawqillaykuna palaykuna. Todos son extranjeros, claro, huk iskay peruanokuna chaypi kankuchiki socio. Pero manamiki bandera peruanachu. Más es chileno, como LATAM, LATAM es chileno. LATAMpa makinpim lliw kay wayranchik. Hinaspa puntataq Corpac nisqanmi karqa, kunanqa chayqa existinñachuma. Lliw rantikurun, privatizarunku llapa aeropuertokunatapas, chaynami pasakuchkan. Entonces chay historiaman hina wawqillaykuna palaykuna kay Petroperuta rantiruspaqa quizá chay musuq empresaqa riki wichqarunqapas. Mejor mañay kay Petroperú kay funcionachiyqa mejor ya ruwasqachataña wakmanta apamusaq simplemente necesitanchik chay Petroperupa chay tajinkunallataña. Manancha refineriantaqa, refineriantapas quizá utilizanmankura. Ya, nada más. Nispapas nirunqaku hinaspa wichqarunqakupas. Petroperú chinkarunqa. Chaymi riki kunan wichqanan. Y kay Balcazar chay chaqa yaykuruspan nirqa, o sea, rimay karqa, mana nirqachu, rimay karqa, chay resolucionta wichqarunqachusmi nispa, pero chaymantaqa kay ultimomanqa rimay karun manam wichqanqachu nispa. Aunque repotenciaykun, qullqichata quykun capitalta chaywan llamkananpaq, pero mana riki chay resolucionta chinkachinchu. Chaysi kunan Sindicato o Federación Nacional de Trabajadores Petroleros y Afines Perú, FENPETROL, chayna kasqa riki chay sindicato, paykuna riki kay Petroperú ukupi llamkaq, paykuna riki chaynataq gremios de transporte y organizaciones sociales nichkan. Protestam qallakuykunqa sichum kay gobierno mana chay decreto urgencia número 10 25 ta chay tayta violinista Jeripa chay empresa Petroperú privatizananpaq chay decreto urgenciata mana chinkachiptinqa nispa, ya. Qallakuykunqa protesta. Porque kunan kaqay protestakuna kachkan diversos lugarkunapi, Huantapipas karunña, kay Ayacuchopipis seguramente cualquier momento kanja, porque llapa empresas de rutas ninchaw, rutakunamiki kunan subichisunmi pasajita 2 solesman nispa nichkan, tenqa seguramente kanqa protesta, Frente Defensa o mayqin organizacionpas riki qayaykamunqa. Manaraq subichichkankuraqchu, hinaptin manaraq protesta kachkanchu, único Carmen Altollamanraqsi subirachinku, y chaypiqa protesta karqa, pero ancha mana kasunakuy kanchu, chulla rutalla chay ruta 8 nisqallan subirachiptin, pero lliwsi riki subichisunmi nispa nichkanku, cualquier momento subirunqa por alza de combustibles. Entonces, chayman hina kay protesta kanqa. Ari kay Petroperú naya llamkachun a nivel internacional chay alza kaptin, más bien kay regulación nisqanta ruwachaykunanpaq, riki wawqillaykuna palaykuna, necesitamos chay regulación nisqanta, riki necesitanchik wawqillaykuna panchallaykuna. Chaynapi wawqichallay panchallay riki ama kay petróleo llumpayta kay llaqtanchikpi subirunanpaq. Chayna nichkantaq, kay decreto urgencia 1025 qa riki privatizadormi, kay empresa estatal privatizananpaqmi. Chaymi nichkan de una vez chay leyta chinkachichun nispa. Seguramente kay José Jerí suyachkan imata chay ministron, chay primer ministron kay congresoman presentakunanta. Seguramente chaykunawan riki mana chinkachichkanchu, porque kunankama manam presentakuchkanraqchu chay primer ministro. Ri congresomanmi rinan, ri congreso alli llamkaya nispa ninan. Porque imata piensachkan seguramente kay decretota chinkarachisun hinaptinqa riki kay congresopim chay privatizadorkuna chay fujimorismo piñakuspan mana kay primer ninchikman qunqachu o chay riki autorizacionta llamkananpaq nispa seguramente nichkan. Ñuqalla piensachkani porque kayqa manayá kay willakuy oficialchu riki wawqillaykuna nitaq pakasqa willakuychu, simplemente ñuqa chay partetaq opinachkani seguramente chaynampa. Porque chayraqmiki kay elección pasaruyta kay 16 nin chay punchawta kay 16 de abril chaytaraq rinqa kay primer ministro kay congresoman llamkanaypaq autorizawaychik nispa mañakuq wawqillaykuna panaykuna. Congreso ninqa arí llamkayay hinaptinqa llamkanqa. Sichum congreso ninqa manam wiraqucha planniykikuna chay propuestaykikuna valenchu nispa manam niykunqa, hinaptinqa ripuchakunqa wasinman riki wawqillaykuna panaykuna nispa huk ministrota kay tayta Balcazar kaqlla akllanan, kaqlla ministrokunata cambianan, wakiqta siguichinan, wakiqta chiki mana. Chayna pasakunqa riki wawqillaykuna panchallaykuna. Mas rimari wawqillaykuna pallaykuna mas rimari chaymi kaymanta ampliaspanchik nichkanchik riki chay diversos organizaciones nichkanku de una vez chay leyta chinkachichun cumplichun obligación financierata Petroperúwan hinaspaya amaya cambiakachachunchu amaya qiwikachachunchu nispa nichkanku. Ña riki compromiso kasqaña kay José Jeriwan huñunakurqakuña representantes wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chaypi nichkanku riki cumplichun nispa porque ñamiki karqaña riki protesta nachu kay iskay punchaw paro de transportes karqa chay Petroperúmantawanmi chaypi rimarqaku kay Vía Los Libertadores-papas igual Limapipas karqaña chay protestakuna. Entonces José Jerí nirqa riki mana José Jerí sino José María Balcazar, José kamataqmi iskayninpas José María Balcazar nirqa riki chay normataqa chinkaykachisunmi hinallam llamkasunchik Petroperú ninchikwan nispa compromisota riki rurarqa y chay compromisotas mana cumplichkanchu. Mas rimari riki wawqillaykuna panichallaykuna mas rimari. Chaynañataq kaypi rimayta munachkanchik kay Vinchosmanta wawqillaykuna pallaykuna, no sé imach pasachkan alcaldita sinkakurunchum chay atiychum llumpayta venceron imam chay pasachkan. Seguramente qam qawarqanki plataforma de la Municipalidad Distrital de Vinchos o diferentes plataformas kay Ayacuchopi Hinaptin publicasqa kachkan riki kay wawqillaykuna pallaykuna kay publicasqa kachkan. Kaynata nin riki 30,000 asistentes al 21.º Festival de Trucha Cuy Agropecuario y Artesanal 2026. Más de 30,000 personas, nispa. Chaymi alcaldita kunan rikcharichisunchu wawqillaykuna pallaykuna imam pasan chay alcaldita. Chay alcalde Faustino Flores Meneses. Llumpaytachum chay macharun hinaspachum chay iskay kimsataña huk runallata qawachkan? Burlakunchum kay llaqta runata? Imatan chay ruran? Porque mana pipas chay fiscalización nisqanta ruranchu, así que kay programapi ruwasunchu wawqillaykuna palaykuna, arí kay Vinchos llaqtanchikpi kanma radiokuna. Chay radioyuqkunapas manamá chay fiscalización nisqanta ruwankuchu kay Vinchosta. Qayna wata ñuqallanchikmi Vinchosmanta reclamarqanchik chay presupuestota, solamente 60% ni apenas 70man chayarqapas, ni chayarqapaschu, ni pasarqapaschu wawqillay, ni 70%tapas. Y chay qullqi wawqillaykuna pallaykuna, qayna wata chay presupuesto kutikurqa. 30% qullqi kutikurqa estadoman wawqillaykuna pallaykuna. Kay a nivel regionmi ichaqa riki paykunaqa ninmi 100%ta, mana exactamente 100%tachu gastarqaku, siempre puchurqa as qullqi, pero nadachallañaya. 99% karqa gaston wawqillaykuna pallaykuna. Eso es ya pues lo máximo, siempre huk iskay puchurqa, incluso nichkarqaku mastaram gastarusqa hasta 102, hasta 105, 115% tam gastaron nispa rikaw. En vez de pachak gastananta, pachak 50chantaraq gastarusqa, maymantataq chay qullqiqa lluqsiramun nispa chaytapas qhawachkarqanchik riki, chaypas denuncia kachkarqa, chay observación kachkarqa. Mana haynata pasaq watapipas igual, o sea, desde yaykusqanmantam chay tercera parte, wawqillaykuna, tawaman, kimsaman partisunchik, kimsaman. Hukta, huk tantata, naranjata kaspapas, platanota kaspapas, kimsaman. Chay iskayllatam chay kimsamanta gastarqa. Desde yaykusqanmanta hasta kunankama, qayna wata 2025 pi chay iskayllata gastaron, chay huknintañataq kutiykachin estadoman. Nichkankuchik chay qullqi mana gastasqanqa quedan riki ahorro. Chaqa chay tupachispa ninchikña wawqillaykuna pallaykuna. Watapaqmi, sapa watapaqmi kay Estado desde el Ministerio de Economía Finanzas qumun qullqita. Chay watantin mana gastarunkichu, chay qullqi puchurun. Chay puchusqan qullqiqa mana gastasqayki qullqiqa kutikuykunmi, manam ahorropichu quedan. Qampa ñuqallapamiki chay qullqichanchik mana gastarunchik nataq puchucharun ahorroña rikaw. Yapa conseguirunchik chaywanqa yapachaykunchik maschaña qullqiqa, pero chayqa riki ñuqallanchikpim. Pay kay estado qullqiqa sapa watapaqmi 2026 hayka qullqi lluqsimun chay llapan gastachikunan. Mana gastachikunchu llapan chay qullqiqa kutikuykun, chay nichkanchik. Chay sapa kimsa naranjamantam iskay naranjallata gastaron. Huknin naranjatam kutiykachin. Chaqa ni 70% manpas qaynawata ni hayparqachu. Y chayta pitaq reclaman? Frente Defensa? Maypitaq chay Abel Ataucusi kawsanraqchu wañunñachu chay llapa miembronkuna maytaq chay? Kawsanraqchu wañunñachu imayna chay runakuna? Kan medios de comunicación kay a nivel de vinchos, supuestos comunicadores, supuestos nisaqñaya porque prácticamente comunicador riki llaqtanchikpiqa kanan con un ente fiscalizador wawqillaykuna pallaykuna. Allinta ruranqa, está bien, felicitamos. Felicitamos por kunan kay cierto kanman kay supuesto éxito de 30.000 personas, felicitaríamos al alcalde, pero wawqillaykuna pallaykuna, imaynama kay alcaldeqa llullakunqaqa 30.000 personasmi kay festival de truchaman asistieron nispaqa. Esa es una información burla wawqillaykuna pallaykuna kay Vinchos llaqtapaq. Nisunchikña llapan vinchino casa canchaman rirqa, llapan vinchino hayka runataq 30.000 personas, si 13.000 chayllataqa vinchino runaqa. Kay fotopi qawachkanchik, hayka runataq kay fotopi kachkan, kay fotowanraqmi pinqakunchu chay imagen institucional wawqillaykuna pallaykuna kaynakuna publicayta. Kay fotopi amas kachkan 1000 personas, entre 700, 800, 1000 personas, nisunña, exagerando, 1000 personas kay fotopi. Manam masqa kanmanchu. Claro, kay hanachapira, ya kay hanachapi kaqkuna, wak urapi kaqkuna, ya chaykunawanña ya 1200 personas, exagerando, wawqillaykuna pallaykuna. Chay 1200 personasta imaynama chay 30.000 personas ninqaqa wawqillaykuna pallaykuna. Eso es una tremenda burla. ¿Ah? Tremenda burla wawqillaykuna pallaykuna. Kayta incluso, claro, kayqa kachkan publicasqa página oficial de la Municipalidad Distrital de Vinchos. Y todavía tienen el descaro de otras plataformas digitales chay plataformas digitales seguramente qullqita chaskichakuykunku hinaspa riki publicaykunku éxito en Vinchos, más de 30.000 personas Festival Truchapi. Ay, esos son comunicadores, son, ¿qué son? Son, no sé, wawqillaykuna, pallaykuna. Imatach publicanku chay runakuna kay llullata. Aunque sea chulla chullamantapas kay fotopi kaq runata yuparuychik. Mana kayllachu kachkan. Ahí está, yo tengo el foto, ahí está, tengo otra foto, aquí está. ¿Ah? Kayta chulla chullamanta kuntaruychik, haykataq kaypi fácil cuentanalla kachkan por metro cuadrado. Un metro, ¿cuántos metros cuadrados contiene ese placita de chay festival rurana? Chay metro cuadradopi hayka runataq yaykun entre 2 a 4, 4 personas como máximo, wawqillaykuna, 4 personas. Metro cuadrado, a ver, achka runata hina ñitinakun, no, manamiki. Tiene que tener su propio espacio, son por metro cuadrado entre 2 a 4 personas, estadísticamente, wawqillaykuna, pallaykuna. Pasable chiki kanmi chay numerotachu pantarunpas 3000 personas asistieron. Ah, exactamente, chay eso se kanman. Ya, chay aceptayman. Yo lo acepto. Si dicen 3000 personas asistieron a festival, acepto. Incluso felicitaymanraq tayta alcalde 3000 ruwarusqanki niymanraq. Ni kaypi rimachkaswanpaschu wawqillaykuna pallaykuna. Pero tiene el descaro de publicar. Y wakiq plataformakunapipas qhawachkarqa, no sé, ima plataformakunapiña chay plataforma chay wakiq riki chay kay internetllanta riki publicamunku, kay wayra wasinchikman lluqsimuchkanchik hasta a través de redes sociales y a través de frecuencia de Radio Agricultura kaypiq lluqsimuchkanchik. ¿Ya? Entonces, chay wakiqkunapas kay publicamun Vinchos un éxito. Sin comprobar, wawqillaykuna pallaykuna, sin comprobar. Ha más habido 3000 personas. Más no ha habido. Ahora, alcalde ninqa, chay imagen ninqa, chay runankuna ninqa, no, ha sido un éxito, ha habido tantas, sí, sí, runa kakurqa, pero hay que hacer metro cuadrado. ¿Cuántos metros cuadrados contiene chay entradamanta hasta uraykama y hayka runata a ver wak fotoman hina qhawasun chayta? Aquí tengo varios imágenes, wawqillaykuna pallaykuna, aquí tengo varias imágenes. ¿Ah? Aquí hay más de 700 personas en esta foto. En esta foto frontal, aquí hay como 1600 personas. Hasta, bueno, kaylawpim kachkan, waklawpim kachkan, ya, exagerando, 2000 personas, nada más, wawqillaykuna pallaykuna. 2000 personas. Porque tienes que ver el área, tienes que ver la densidad de ocupante por metro cuadrado. Chaynata chay, ninanchik, ya. Nisunchikña, aceptarusunchikña, alcalde nisqanta, ¿sabes qué? Sí, señor Tarcisio, así que ha sido 30.000 y punto. Ya, ya, aceptamos. Pero que me demuestre, pues. Demuestrawachun ya. Imaynatataq kay alcalde demuestrawanja que 30.000 personas asistieron kay festival truchaman. Demuestrananpaqqa kanan registro de asistencias. ¿Existe registro de asistencias? No. Ninqachiki, no, turismo Vinchos me astarqa tanto. A ver, entonces hay que preguntar a Turismo Vinchos cuántos carros tiene, sapa carro, haykatata así, y hayka boletatata, porque kay Turismo Unión Vinchos boletata rantikun, boletea. Pero chay boletea parece desde las 8 de la mañana, temprano riqtaq boleteanchuma. Chay boleteasqankuna haykata runatataq astarunman karqa kay Turismo Unión Vinchos. Existe ese registro que la Municipalidad Distrital de Vinchos haya recabado para asegurar que han asistido más de 30.000 personas? No. No, no existe. ¿Ah? Kaqay kay gobierno regional de Ayacucho a través de Dircitur nichkan kay Ayacucho llaqtamanqa asistimurqa 31,000 visitantes, chaypas exagerando. Ayacuchomanña, a nivel Ayacucho, 31,000 visitantes. Imawan paykuna sustentanku chayta, porque tiene que haber sustento, no tiene que engañar como este alcalde Faustino Flores. Imaynataq chay sustento? Imaynatataq kay Dircetur sustentakun? Paykunas tapusqaku hotelkunata, señores hoteleros, señores hospedajes. Huntachu kachkan? Fácil, paykunapaq chay registropi kachkan, tienen su registro, pues. ¿No? Chay registrota tupanaykachinku, tal hotel tanto, tal hotel tanto, entonces tenemos tantos hoteles, tantos camas, ya. Chaytañataq tupaykachinki, imawan. Simplemente vas Terminal Libertadores Wari, Terminal acá Santa Elena Pica, Terminal Totorilla, y chaypi riki tapuykunki. Señores, hayka carrotaq chay punchaw chayamurqa? Mana huk punchawllachu, sino semanantin. Prácticamente desde una semana, oh, casi kaypiqa riki huk semanantin wawqillaykuna pallaykuna fiestanchikqa desde el 28, desde el 28 de marzo hasta 5 de abril. Hayka carrotaq chayamurqa? Y sapa carro hayka asientuyuqta, es fácil, sacas estadísticamente, sacas tu hincha y hasta allá. Chaynatam kay Dircetur sustentan hayka runa kay Ayacuchoman chay Semana Santapi hamusqantapas paykuna nirqaku entre 30,000 y 40,000 mi chayamunqa kay Ayacuchoman. Esa es su estadística de siempre. Paykuna imaynatataq kunan nichkanku habido Ayacuchomanta rimaspa a nivel de Ayacucho, ¿ya? Nichkan ahí semana, Semana Santa en Ayacucho, registro menor llegada de turistas. Ni siquiera juntarqapaschu. A nivel de Ayacucho nichkan, wawqi, Ayacuchoman parlasunchik, chayman Vinchosman kutisunchik. Tupachichkanchikmi. Qayna watakunamanta huk watakunamantaqa menosyarunsi 50%, chunkakama karqa, pichqakamalla ocupasqa karqa. Imaynanpi? Vía los Libertadores huchayuq. Chaqay nin hotelta tapunku kay reservado kachkan, chayamurqachu chay runa? Mana chayamurqachu. Imaynanpi? Porque hamuchkasqas ñanta hinaptinsi kay Vía los Libertadores paqway ñan kakusqa hinaptin qayakaykamun, señores, reservaykuta cancelaykusaq, porque manachu cancelanqa chay reservanta, hinaptin chay hoteltami atrasanqa hukmanpas rantikunanta. Entonces, hinaptinsi cancelaykunku achka turistakuna, principalmente kikinkupa carrunkuwan hamuqta. Chaykuna cancelarunku. Kikinkuwan carrunkuwan hamuch, kikinku carrunkuwan hamuchkanku, hinaspas kay Vía Los Libertadores qhawaykun, imaynam kaynataqa risunchik, mejor kutikusunchik, hay que llamar al hotel, hay que cancelar reserva, cancelaykunku. Hinaptin nichkanku oficialmente kay Ayacuchoman chayamurqa entre 15,000 a 20,000. Oficialmente nichkanku, pero mana chayta aceptanchu Dircetur, hinaspa niykurun 31,000 mi chayamurqa Ayacuchomanqa, paykuna inflachayku. Imawan paykuna sustentakunku? Porque chay turistakunam gastarqa, kay Ayacuchopis qullqi huñuchakuykunman kasqa 30 millones de soles, chayna qullqis kay Ayacuchopi gastachikusqa. ¿Ah? Porque chayta imakunawan paykuna tupachinku, cada uno ya 1000 soles, 1000 soles cada uno, su paquete de gastos. ¿Ah? Pasaje, pasajepas subisqaraqtaq, hotel, mikuykuna, chayta calculaykunki por día, más algunos regalitos. Eso es fácil de calcular, eso es, sacas tu hincha, sacas tu estadística, wawqillaykuna, pallaykuna. Entonces, chay estadística-kunata paykuna hurquyku, hinaspam kay Ayacuchopi karqa movilización 30 millones de soles. Chay 31,000 personas nisqanmanta. Diferentes autoridades, incluso de Cámara de Comercio, mamallaman sutintapas qunqachkanchikña, Asociación de Hoteles, Cámara de Comercioman pertenecen paykuna, paykuna nin inflarunmi kay Dircetur, manam chaynachu karqa. Chay wak institucionkuna tupachispa nin solamente kay Ayacuchoman chayamur entre 15,000, 18,000 hasta 20,000 máximo chayamuman karqa turistakuna, porque wakiqmi mana chayamuyta atirqaku, chay kikin carronkuwan chayamuq hamurqachu, mana ñanllamanta kutikurqaku. Yachasqañam riki wawqillaykuna Semana Santapiqa carromiki kay Huamangamanqa suyullaña chayakamun sisinaña kukichaynaña, no sé kay chay kukichata riqsinkichik. Y kunanqa mana, porque achkaqta tapuni, manam, asllam chayamun, menoslla, menoslla, tay 50%. De 30,000, 31,000, 50% es pues 16,000. ¿No? Chay 16,000 ta kay a nivel Huamanga exagerarunku. Ahí está. Son 31,000. Hinaptinqa imaynamá wawqillaykuna pallaykuna si kay a nivel Ayacucho paykuna nichkan kaqaya registro de pasajeros hayka carrom chayamurqa chayta paykuna tupaykachinku, sapa carropi hayka runam hamun chayta tupaykachinku, han sacado su wincha. Particularkuna hayka chayamurqa un aproximado también sacas tu wincha. Y hotelkunata tapuykunku, hotelkuna huntachu karqa, pisichu karqa, chay imaynataq karqa chaykunata tapuykunku, chayta hurquykunku, ahí está su wincha. Para Dircetur 31,000 personas. Pero Vinchos wawqillaykuna, ¿dónde está el comprobante? Imawantaq kay Vinchos niwanqa kay 30,000 visitantesmi chayamurqa kay Vinchusman kay festival truchaman nispa. ¿Quién ha registrado? Ñuqa corregikuykuymanmi, sí, está bien, pantarusqani, miki kaqay kachkan registro nispa niykusaq paqarinchalla en el mismo programa. Sichum presentaykamuwanqaku huk no sé imatapas, o sea, cuaderno de listas, registro de asistencia, no sé ima, o turismo, Unión Turismo Vinchuschu, chay particularkunapiwan registrarqaku, no sé, debe haber algo pues para comprobar la asistencia de 30,000 al festival de trucha de cuy de Vinchos, wawqillaykuna pallaykuna. Si no hay, entonces, este alcalde desesperado está engañando a la población. ¿Ah? Kayqa afecta la credibilidad de la institución. Si a nivel Ayacuchuña nichkanchik 30,000, a nivel Ayacucho, Ayacucho pues cantidad de actividades wawqillaykuna pallaykuna Semana Santapiqa. Turistakunaqa Quinoa rinan kachkan, Socos rinan kachkan, Vinchos rinan kachkan, kay Canan Bajo rinan kachkan, cantidad de actividades. Pascua Toro, aunque chayqa sábado piña, chayqa yarikao, procesiones, cantidad de actividades. Si a nivel Ayacucho nichka solamente había 31,000 y Vinchos 30,000, es absurdo pues, wawqillaykuna pallaykuna, absurdo prácticamente. ¿Ah? Kay Vinchos municipionchikta hachachachkan kay. Y kayta mayqin institución kaspa o medio de comunicación kaspa rimarqachu. Sí, efectivamente, han comprobado, yo estoy comprobando aquí esto. Es comprobable, kaypi sapa puntucha kachka, eso se suma nomás. Se saca su wincha, cuánto es, y cada metro cuadrado cuánto es, y a 4 personas, ya exagerando, 4 personas, se saca wawqillaykuna pallaykuna. Porque kay rimanaypaq justamente chay cuadro comparativo de estadístico nis chayta ñuqa hurqurqani. Kaypi nichkan. Aquí aproximadamente entre 600 a 1000 personas en esta foto. En esta foto hasta 1500 máximo, máximo 1500, entre 2000, sapa metro cuadradopi tawa runaña kaspa, porque mana masqa metro cuadradoman yaykunmanchu runa. Hawanpiña tiyanqa, tanqarunqa, tanqaruptinqa ya ese metro cuadrado ya está ocupado por otra persona, pues. Densidadta kaypi qawananchik. Sichum iskay runa sapa metro cuadradopi, entonces son 800 personas, ni siquiera 1000 personas. Sichum tawa runa sapa metro cuadradopi, está aquí hay 1600 personas, pero ninkichik más hanaychapi, más kaylachapi, más waklachapi, ya pues, aceptamos. 2000 personas, ya 2500. Ya, nisunchik ya riki, imaynatataq kay Huamanga yupan kay visitanteta. Manamiki sapa punchawchu, día 1, 10,000, día 2, 10,000, día 3, 10,000, día 4, otro 15,000, día 5. No, pues eso no es estadística. Seguramente kay Vinchuspi chaynata ruwarunku, rikaw, cada día han venido 15,000, así que le ponemos 30,000. Wakiqninqariki hinapi kaqmi. Wakiqninqariki chay iskay punchaw asistieron. Entonces, ¿de dónde me sacan ese 30,000? ¿Ah? Está distorsionando, con la opinión pública. ¿Ah? La Municipalidad Distrital de Vinchos está engañando a pallaykuna. Claro, este es un recurso publicitario. ¿Ah? ¿Está bien? Publicita a tantas personas, pero sin engañar, pues, señor alcalde. ¿Ah? Llumpaytachu chay Semana Santapi macharurqanki, hinaspachu chay iskay kimsata qhawar, ah, aquí hay 30,000 nispayki publicaykachinki kayta. Icha chay imagen institucionalpi kaqchu qampa mana yachasqaykita kaynata publicaykaramu. No creo, ¿ah? No creo porque kay publicación kachkan diferentes medios de comunicación a nivel de Ayacucho. No sé ima mediokunapiña chay rikuchkaranipas hinaspa imaynama kayqa nispa justamente suyachkarqani reporte de Dircetur. A ver, Dircetur tapuykusunchik hayka runas chayamun. Y chayman hinachiki, tupaykachisaq nispa, ahí está. Dircetur ha dicho, institución a nivel regional, 31,000 personas. Y Vinchos, 30,000. No se pase, pues, señor alcalde. No se pase, pues, no engañe a la población. ¿Ah? Y entonces, chay, desesperakuchka hinaspa kay hacer una chata 30,000, ya, te acepto 3,000 personas. Ya, 3,000 personas por día, ya, 6,000, te acepto. Nada más no. Así que, señores, diferentes medios de comunicación, incluso al dueño de esta misma emisora, a ver, exhorto pues a que hagan su evaluación correspondiente y hagan una crítica. Kaypiqa manami alcaldepa contranpichu kachkanchik, chaytataq aclarasunchik. Wakiqnin alcaldepa contranpi kayna mana. No estamos en contra del alcalde, señor. Kaypiqa kay falsa publicación churasqankutam corregichkanchik. Chaytam corregichkanchik. Con información del gobierno regional de Ayacucho. Ya nichkaykichik, gobierno regional Ayacuchopam eso seqa kachkan chay datos, chay cuadros estadísticos nisqan. ¿Ah? Chay Dircetur, paykuna eso seqa nikun, ya tanto señor, aquí está, tenemos registro de hoteles, tenemos registro de empresas de transporte, de vehículos particulares, con eso nosotros avalamos, nichkan paykuna, y Vinchos con qué me avala. ¿Ah? Y chaynata nichkaspapas paykuna solamente 30, o sea, Ayacuchomantapas más runataraqchu Vinchos aparurqa, no creo, pues no engañen, pues. Sea más humilde, señor alcalde Faustino Flores Meneses. No engañe a la población. No mienta, señor alcalde. No mienta. ¿Ah? Chay llullakunaqa manam allinchu, wawqillaykuna, pallaykuna. No sé imaraykuchu llullaku. No sé imatach kay llullakuywan hurquyta munan kay señor alcalde. Hinaspa kaynata hasta el próximo año nisparaq. Publicaykuchun 30,000 nisparaq. Tremenda mentira, wawqillaykuna, pallaykuna. ¿Ah? Hinaspa chaywan chiki chay gastonta justificayta munach, seguramente ha habido gasto millonario. takiqkunapi, llapa artistakunapi, artistas claves, claro, artistas claves hamurqa riki, artistas claves seguramente ha cobrado sus 30,000, 40,000 soles mínimo, porque allin artistakunaqa riki, uf, hasta 200,000, 300,000 me cuestan por día. Eso lo sabemos. Armonía 10, Grupo 5, ellos cobran 200,000 hasta 300,000 soles por día. Pero kay Ayacuchomi seguramente va a haber un artista de 30,000, 40,000, no sé, haykapa chanintaycha apamurqaku chay gasto justificananpaqchi kayta niykur. Llumpaytachu chay macharachirqaku hinaptinchik chay niykur, ya ha habido 30,000, ya chay publicaykuychik, ya llapa upa vinchinota engañaykusunchik nispa. Claro pues, ¿cómo va a publicar una tremenda mentira, oqillaykuna? Ni siquiera chay Dircetur chayllawanpas tupaykachinchu chay imagen institucional kay publicananpaq. ¿No? Si Dircetur dice, a nivel Ayacucho ha venido 31,000, y Vinchos dice, no, 30,000, o sea, aquí Ayacucho se ha quedado 1000 personas y se han ido todos a Vinchos, los 30,000. ¿Qué tal? Gracias, ¿no? Así paq chay wawqillaykuna, así paq kay kay wawqillaykuna pallaykuna. Así que kaykama dejachaykusunchik kay Vinchosta. Así que cualquier momento vamos a estar hablando. Ya suqta killaykamuchkanña. ¿Ah? Y kay abril killa pasachaykuchun, vamos a evaluar wawqillaykuna pallaykuna acerca de su presupuesto. ¿Ah? Qayna wata manam pipas mayqin medio de comunicación vinchinopas wawqillaykuna pallaykuna chay alcaldepa chay presupuesto gastasqanmanta rimarqachu, niku kayllapi rimarqanchik. Y kunan ña qallaykunchikña. Es labor fiscalización. Manam chiqninaykipaqchu nitaq alcaldetachu chiqnichkani ñuqaqa. ¿Ah? Kay llullantamiki kaypi corregichkanchik, chaynata ninchik wawqillaykuna, llullantam corregichkanchik. Ama más engaño kananpaq. Ya estamos tiempo de elecciones todavía wawqillaykuna pallaykuna. Hamuchkanña elecciones, haykallapim paqarin mincha, ya, paqarinqa sabadoña, ya sábado prácticamente ima ninkum chayta ley seca. Ley seca manaña fiestapas raymipas imapas kanqa cumpleaños mamallay mama. Ya está ya cero compromisos. Paqarin cero compromisos. ¿Ya? Entonces, señor alcalde, kay kay publicacionta ya corregiykamuy. Sichum corregikunayta munaspa, haywaykamuwaytaq riki, tu registro de asistentes, participantes. ¿Ah? Entonces, kaypi corregiykusunchik. Si no me presentas, igual vamos a estar corrigiéndola a usted. Qamta corregisayku. Ma rimari wawqillaykuna pallaykuna, mas rimari kay programallanchikpi. Tayta violinista José Jeripa chay pasñankunapa wasintan taqwichakurunku wawqillaykuna pallaykuna. Machu kay tayta Jeri palaciopiraq pasñankunawan tukuy tuta imatay ruwakurqakupas? Machu kay programapi rimachkanchik diferentes medios de comunicación. Justo chaymi chay qarqurachikuchkanpas riki kay mana chay hinalla presidente kachkanman karqa. Fiscalía Especializada en Delitos de Corrupción de Funcionarios, paykuna, kunan, ¿ah? Kunan punchaw, viernes 10, taqwichakurun kay José Jeripa pasñankunapa wasinta kay Limapi. Mana chullallapatachu, sino 23 pasñakunapa wasinta. Pasñakuna nichkani porque imatam chay, a ver, tukuy tuta palacio ruranku, horario laboral 8 a 5. Ahí sí, pues son funcionarios niswanchik, porque ya pues horas extras, ¿ah? Burdel, palacio burdel, horas extras. Kay tayta Jereriki qullqita hapichirqa, hapichirqa chay pasñakunaman. Chaqayriki kunan chay wasikuna taqwichakuy qallarisqa 5 horas achikyay pachata kay La Victoria nisqanpi chaypi yachanku Lince y San Isidro. Huknin wasis justamente kay mama Lady Guadalupe Vela Ramírez, ingeniera ambiental. Paysi risqa kay 1 de noviembreta kay Palacio de Gobiernota tarden. Y palaciomanta lluqsimurqa chawpi tutata. Tarden rispa chawpi tutata lluqsimurqa, chaymi nichkanchik imata chay tukuy tuta ruwanakunkupas. Chay palaciota kutitikraspanñataq chaqaya contratota ruwaykachikusqa por 6000 soles. Chaymanta sector saludpi 6000 soles. Chaymanta qhipachatapas kay Vela Ramírezmanta rimachkanchik. Huk contratotawan ruwaykachikusqa Ministerio de Ambientepi por 14,000 soles. Por asistir a Palacio. Tukuy tuta Palaciopi chay imata chay ruwanakunkupas chayman asistisqanmanta waqllaykuna kay contrata lluqsiykunman kasqa. Chayrik wawqillaykuna pallaykuna kay Ministerio Público kunan chayraq taqwichakurun kay wasinta rin chay nakuna fiscalkuna policiantin hinaptinsi chay pasñakunaq wichqakuruspan mana ni atendisqapaschu. Fiscalkunaqa rik punkupi takarayallanku. Mana punkuta kichamuyta munasqachu hinaptinsi paykuna chay allanamiento nisqantaña rurasqaku. Punkuta pakispas yaykusqaku wawqillaykuna pallaykuna chay policía mana chay pasñakuna punkuta kichakamuptin. Punkuta taqmaspaña niswanchik yaykurunmanku kasqa. Aunque Ministerio Público mana chaykunata riki willamunchu, pero ichaqa kachkan rikuqninkuna. Chay rikuqninkuna riki chayta willakamunku wawqillaykuna pallaykuna. Kay operativo nisqanta riki ruwaykachisqa kay mama fiscal provincial Roxana Espinosa Paucar. 25 wasikunata Limapi, Callaopi y chaynallataq Huánucopipas, hukaqninchik Huánucopi chay pasñankuna yacharqa. Hasta Huánuco, Lima, Limapipas chaqaya distritokunata rimanchikña, Callao y Huánuco nin. Principalmente kay mama Lady Vela payta riki hatipachkanku, mas contratoyuq riki pay, pero mana payllachu, sino achka riki yaykurqaku. Y chayta riki kaypi nichkan wawqillaykuna pallaykuna, incluso kaqaya huknin wasitapas chay Fiorella Melgarejo Sánchez, igual paypas investigada kachkan. Hinatin kaypi Ministerio Público nichkan karqa tráfico de influencias y negociación incompatible. Negociación incompatible nisqansi kanman kasqa. Entonces taqwichakurunku wawqillaykuna, kunanqa riki chay pasñakuna arrepentikuchkankuchik amapas arillaymanchu karqa, pero chay maqtarayku qullqiraykutaqa yarini nichkankutaqchik. Mas rimari wawqillaykuna panchallaykuna, mas rimari chaynallataq kay Tacnaman risunchik, mamallaman urapas ganawachkasunchikña, Tacnaman risunchik. Quinto despacho de la Fiscalía Provincial Penal Corporativa de Tacna en turno, paykuna chay investigación nisqanta qallaykunku, kay delito de homicidio kanman kasqa kay Asociación Urbanización de Vivienda Santa Elena nisqanpi wak Tacnapi. Kay mama Daisy RQ chayna sutin paysi chinkarusqa kay 1 de abril nisqanta, ña kunan 10 punchaw abrilpiña kachkanchik. 1 de abril nisqanta. Chay willakuy lluqsimurqa wawqillaykuna pallaykuna, chinkarunmi nispa, mana yachakurqachu. Chaymanta hayninpa kay 8 de abril, kunanqa riki 10 abrilpiña kachkanchik, tarirunku kay Daisita. Maypi? Hina kay wasillanpi. Wasinta según kay willakuyman hina wawqillaykuna pallaykuna, wasintas alquilakunman kasqa. Chay alquilakusqan cobraqsi rinman kasqa. Chay cobraq risqanmanta chinkarusqa. Pero imataq pasarukunman karqa de que kay Daisita wañurachisqaku chay wasiman riruptin, hinaspa hina wasi ukullapi pamparusqaku wawqillaykuna pallaykuna cementowanraq. Hina wasi ukullapi. Y kay 8 de abril semanamantaña seguramente willakuy karqa. Ayaqa riki wawqillaykuna pamparunki pampapi natinqa riki waspikunmi sutilla wawqillaykuna asnakun. Y mana sumaqtachu riki mayturqaku, asnakamurqa chay wasi. Hinaptin willaspanku riki seguramente ya chay willanakuy chayarurqa, hinaptinsi lliw policiawan rispa yaykurusqaku chay wasi, chiqatapuni chay wasi uku asnakamusqa. Escalera ukunpi tarirunku musuq pirqata, sutilla riki musuq pirqa. Mawka pirqaqa sutillamiki hacha. Musuq pirqata tarirunku y chay musuq pirqata riki sutilla chay muskichaykun, hinaptinqa asnarikamun. Chayta kicharunku, chaypi tarirusqaku wawqillaykuna ayanta kay Daisipata. Chay fiscalía riki wawqillaykuna pallaykuna interveniykurunku hina chay oficina de criminalística OFICRI, unidad de homicidios, paykuna chay inspección policial nisqanta ruranku, levantamiento de cadáver, muestras biológicas, análisis cámara, etcétera, etcétera. Chay ayanta semanapi riki puchqurikurqa, kunanqa costalawtaqa rupakuchkanraqta, semana masninpi 8 punchawmantaña. Semana iskay punchawninmanta tarirunku wawqillaykuna pallaykuna chay ayanta hina wasillanpi. Chayta riki ña área medicina legal, chay necropsia leyta ruwanña, bueno, paykuna chaypi riki ña llapan chay wasipi yachaqkunata, vecinunkunata tapuchkanku kay fiscalkuna, ayllukunata, riqsisqakunata, incluso WhatsApppi parlaq masinkunatapas. Celular WhatsApppi riki parlarqa seguramente piwanpas, maywanpas chaykunatapas lliwsi qatipachkanku wawqillaykuna pallaykuna. Mana yachakunraqchu chay móvil del delito ninkumiki, mana yachakunraqchu imaynanpim chay wañurachisqankuta, chay taqwichakuspan haypaspankuñachiki kay willakuyta riki chayachimuwasunchik wawqillaykuna pallaykuna. Chaynam pasakurusqa wak Ica law, man Tacna lawpi, mana Icapichu, Tacnapi. Llaman lugartapas tikrachkanchikña. Mas rimari wawqillaykuna pallaykuna hukchatawan yapachaykusunchik kaypi achka willakuy. Kay huknin willakuytaraq riki, anki kaytaqa chaymantañapas yapi mamallay mama. Ayacuchopipis munanchikmi kayta. Imataq wawqi pasakuchkan? Kay yapis kay autobuskunata rantikun gratis kay eleccionman riqkunata apananpaq. Chaysi kay autobús kay elección punchaw Limapi 8 horas achikyaymanta, o sea, 8 de la mañana hasta 4 de la tarde apakachanqa runata gratis. ¿Ah? Incluso ña paykuna ña publicaykurunkuña rutankunatapas. Limallapaq kayqa mana riki kay Ayacuchopaqqa kanchu, Vinchospaq kanchu, ni Soco mana kanchu, Limallapaq. Ya tienen ya ruta, ruta 1, Caraballo, Comas, ruta 2, Los Olivos. Limap kaqkunan chayta tapukuykuychik mayninkunatas chay carro purinqa ña riki paykuna dibujarunkuña maynin maynin purinanpaqpas. Huk ejemplochallapa, por ejemplo, Caraballo, Comas. Paradero inicial, Avenida Universitaria con Javier Manuel Prado, nichka recorrido, Avenida Universitaria, Parque Zonal, Chimpu Ucllo, San Felipe, Los Incas, Micaela Bastidas, 22 de agosto y paradero final, Avenida Universitaria y Avenida Parral. Ahí está. Ruta 1. Chayna, ruta 2, pues igual. Kachkantaq, ruta 3, San Miguel, Pueblo Libre. Y ruta 4, Villa El Salvador. Y bueno, paykuna beneficiakunqa riki kay Yapepa carro gratis qusqanwan. Chaynata riki kay empresaria, gerente de Yape, riki wawqillaykuna pallaykuna, mama Lucía Barrantes niykurun Yape qullqi Yapepiqa riki purikuchkan riki. Hinaptin hinaptin riki kaypi paykuna yanqaña qullqi yapeanankutaqa Yape ya te lleva gratis a votar elecciones. Yape wawqi gratis paqarinpas paqarinraqchus kaymantaqa rimana karqa kunan adelantaronchik pero igual. Chaynataq Contraloría wawqillaykuna pallaykuna taqwichakurun imata taqwichakurun RENIECta. RENIEC semana riki entregachkanchu DNIkunata apurawman queja karunña hinaptin Contraloría taqwichakurun llapa oficinakunata. A nivel nacional wawqillaykuna a nivel nacional kay taqwichakuyqa hinaspa paykuna riki incluso kay Ayacuchopas chay listapi kachkan wawqillaykuna pallaykuna. Llapachallan kaqaya Piura, Trujillo, Tarapoto, Iquitos, Chimbote, Huancayo, chaynataq Ayacucho, Arequipa, Cusco, Lima, Puno, Ica, Pucallpa, Huancavelica, Huánuco y Amazonas. Chay DNIta imaynanpis mana apurawmanchu entregachkanku. Chayta riki kay Contraloría taqwichakuykuspan qhawaykullachkan riki imapim chay demorachkan, imaynanpim chay mana apurawmanchu entregachkanku chay DNIta llapa usuariokunañataq votananmanta riki llapa ciudadano nisunchik votananmanta riki maqtachata kakuchkanku. Aspa mejor nichkanku ya Contraloriaman quejakuruni Contraloriañataq riki interveniykun. Incluso chaqay memorándum, memorándum 8 de abril qayninpa punchawqa lluqsiykamusqa. Hinaspa kunan riki kay Registro Nacional de Identificación Estado Civil nisqanta interveniykullanku wawqillaykuna panichallaykuna. Mas rimari kay programallanchikpi mas rimari pero horam tukurusqaña wawqichallay panchallay. Ya son 9:10 de la noche chaynaqa ripuchakusun pasachakusunña paqarinkama tutamantakama paqarinpas riki aparimuchkasaraqmi willakuykunata y chaypi riki rimarichkasunchik namasta. Paqarinkama. Tukuykunña Rimariyninchik, Rimariyninchik, Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta, mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway.